Kerja lu profesional. Hah, nggak salah gue milih lo. Oh ya, gue bisa izin ke kantor dulu nggak? Mau kemana? Gue ada urusan keluarga nih. Aha, urusan keluarga. Apa ketemu si Katro? Beneran urusan keluarga. Ah, mau gimana sih? Enggak sih, sebenarnya tuh gue mau ke kontrakan Devi. Mau ketemu Boe. Bilang aja kalau aku lagi di toilet, ya. Dulu deh. Iya, Mbak. Poppy. Imelda mana? Imelda lagi ke toilet, Mbak. Terus handphonenya tadi ditinggal, jadi Mbak Pia ngangkat deh. Oh, urusan kantor gimana? Aman, Mbak. Cuman tadi ada masalah aja sama kurir. Maksud Poppy, masalah sama kurir. Oh, ya udah kalau gitu. Terus tadi ya Mbak Bita, Mas Devi itu nanyain Mbak Bita. Mbak Bita di mana? Gitu nyariin terus. Halo? Pop, saya lagi sama klien, nanti saya telepon lagi ya. Oke, Mbak. Makasih ya Mbak Poppy. Ama-ama ya. Kenapa? Bita, Mas. Bita kenapa? Bita marah sama aku kayaknya. Sepertinya dia cemburu sama Rania. Dia pikir aku ada hubungan apa-apa sama Rania. Ya kamu jelasin lah, Deb. Kalau kamu memang udah ada apa-apa sama dia. Ini waktunya kerja ya, bukan ngobrol. Pol, sini berkasnya. Iya, Mbak. Ternyata bener kan? Semua cowok itu sama aja. Nyusahin. Terima kasih ya, Pak. Sampai jumpa, Pak. Siap. Pak. Dul, Iya. pokoknya semua urusan pembangunan akan langsung dihandle oleh tim gue. Oh, gue seneng banget nih. Kerja lu profesional. Hah, nggak salah gue milih lo. Oh ya, gue bisa izin ke kantor dulu nggak? Mau kemana? Gue ada urusan keluarga nih. Aha, urusan keluarga. Apa ketemu si Katro? Beneran urusan keluarga. Ah, mau gimana sih? Enggak sih, sebenarnya tuh gue mau ke kontrakan Devi. Mau ketemu Boe. Tapi gue nggak tahu alamatnya di mana. Gue tahu. Ntar gue kirimin Google Maps-nya ya. Gue share location lewat WhatsApp. Boleh, boleh. Iya. Ya udah, kalau gitu gue pamit dulu ya. Iya. Oke, hati-hati. Selamat bersenang-senang. Bagus deh. Dia dekat sama si Depi. Kan kalau gitu, gue bisa dekat sama si Bita. Neng cantik kayak orang kebingungan nyari rumah saya ya? Saya nyari kontrakannya Devi. Oh, Neng cantik nyari rumah Devi. Ah, boleh, boleh. Ah, saya antar ya. Ya. Udah. Nyok, saya antar aja. Sono. Ngomong-ngomong pacarnya Devi ya? Ini kontrakannya. Ya udah masuk aja ya. Saya pulang dulu. Iya. Balik, balik. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boe? Maaf. Sopo ya? Saya Rania, Mbok. Temen kecilnya Devi. Anaknya Pak Handoko. Yang dulu tinggal di belakang balai desa itu loh, Mbok. Iya. Oh alah, Mbok Pangling. Lah kamu sekarang sudah perawan, cantik. Halo? Halo, Bibita. Kenapa, Dul? Tumben nelfon gue. Kagak. Mau ngajak keluar doang niatnya. Mumpung gue lagi di luar nih. Dudul, maaf ya. Gue lagi sibuk banget. Lagian juga gue lagi nggak mau diganggu. Iya, udah deh. Tetapi Bit, kalau ada perlu apa-apa gitu, bilang aja ya. Anggap aja gue suami lo. Hah? Suami? Enak dong gue. Enggak. Pokoknya jangan sungkan-sungkan ya. Oke, Dul. Ya, Tak. Syah, gue langsung pulang aja ya, nggak usah ke kantor. Iya, nggak apa-apa. Ini juga mau pulang kok, ya. Halo Ran. Aku udah di kontrakan kamu nih. Udah ketemu sama Mboe juga. Hah? Kok kamu bisa sampai kontrakan aku? Piye tuh ceritanya? Dulu yang ngasih tahu alamatnya. Ya udah kalau gitu. Nanti bentar lagi juga aku pulang. Ya udah aku tunggu ya. Ternyata bener ya yang Bita omongin. Lo selingkuh. Mbak, semua ini tidak seperti yang Mbak bayangkan dan pikirkan. Dari dulu gue khawatir banget. Bita disakitin lagi sama cowok. Malah pacaran. Iya, enggak. Wah, sembarangan nuduh. Ih, jangan suka fitnah dong. Kan pacaran ngapain juga? Ini ngapain dipegangan tangan berdua nih? Oh, hilap kali. Ini, Tangan gue gatel dulu. Poppy lagi mijitin Mas Mario. Mbak Popi, kita pulang duluan aja yuk. Yuk. Yaudah deh. Ya udah deh. Dah. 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 Iya, Joy, Joy. Sini lo berdua. Lo berdua besok ikut gue ke proyek. Ngapain? Ada sesuatu yang pengen gue obrolin. By the way, Gita ada di kantor gak? Mana gue tahu. Gue bisa nggak tahu. Ya, gue nggak tahu lah. Lu jelas nggak tahu lah, Dul. Kan lu ngelarang gue sama si Joy main ke kantor cewek. Lu gimana sih? Joy, yuk kerja lagi. Iya. Pada keterlaluan orang-orang nih. Mas Dul. Hah? Ngapain di sini? Mau jemput Bita? Mau ngajakin pulang bareng. Kali aja dia mau naik motor gue. Mas Dul. Hah? Ngapain ngajak Babita segala naik motor, ah? Dah, siapa lu? Larang-larang. Suka-suka gue. Nggak boleh. Di? Apa? Lu siapa sih? Siapanya? Saudaranya? Pacarnya? Bukan kan? Ya udah, minggir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak bareng Devi? Tadi sih masih di kantor. Maaf, Dok. Mungkin masih lembur. Emang sering lembur ya, Mbok? Biasanya sih enggak. Kalau gitu saya pamit dulu, Mbok. Iya. Ayo, Ipul ganteng anterin. Maaf, Ipul. Emangnya kamu ganteng? Maaf, emang ganteng kok. Rania, pulangnya ada ongkos nggak? Ada kok. Boleh dong, minta ongkos. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Bener kata Marsha. Di mana-mana cowok tuh sama. Ini juga sama, Dev. Jahat. Aduh. Tah. Semua ini tidak seperti yang kau bayangkan. Kamu kenapa toh, Dev?